Agora com o Bruno José, tirou o cruzamento, jogou a bola pra área. Olha o golaço!